Kia ora tātou e te whānau. He karakia, he mihi nui tēnei ki a Io me āna āhuatanga nui tonu. Karakia tuawhitu. Mihi nui ki a Io. Mihi nui ki a Io, nāna te kore, nāna te pō. Nāna hoki te ao i whakatinana. Arā, ko Ranginui e tū iho nei, arā, ko Papatūānuku e takoto ake nei. Kātahi ka puta ā rāua tamariki nui tonu. Arā, ko Tāne Māhuta, ko Tāwhirimātea, ko Tangaroa, ko Rongo, ko Haumia Tikitiki, ko Ruaumoko, ko Tūmatauenga, Tōkona a Ranginui ki runga, a Papatūānuku ki raro. Ka puta te whai ao me te ao mārama. E Rongo, whakairia ki runga kia tīna, tīna. Haumi e, hui e, tāiki e. Kia ora tātou e te whānau karakia tuawhitu, our surroundings, ngā mihi nui ki a Io. Nā Te Ātaarangi ēnei rauemi hei whakakōrero i te whānau. We start with the beginning, our surroundings, from the void of unlimited potential, a source of creation, the source of unlimited potential. From the kore o te korenga, the source of the darkness and unknown, o te pō, the source of creations and the universe as we know it. Acknowledging Sky Father, Ranginui, and the atmospheres and the galaxies beyond. Acknowledging our place here on Papatūānuku, our place of dwelling between Rangi rāua ko Papa. The primeval forestations of Tāne Mahuta. The weathers, the winds, the life and the well-being. The oceans and the bounty and the vastness of the mighty Tangaroa, the sources of food and nourishment, with Rongo and Haumia Tiketike. The volcanic and earthquake activity, seasonal activity, Ruaumoko, humanity with an ability to think and the capacity to choose. There is much gratitude to stand here as leaves and branches of the tree of being in the world of enlightenment. There is a call for unity, a call for us to gather as one. Tis people, tis people, tis people. Lest you be lost, taku tino ao tukupu, my one and only universe. Kōrero mai. Ngā mihi nui ki a Io. Nāna te kore. Nāna te pō. Nāna hoki te ao i whakatinana. Arā ko Ranginui e tū iho nei. Arā ko Papatūānuku e takoto ake nei. Kātahi ka puta a rāua tamariki nui tonu. Arā ko Tāne Mahuta. Ko Tāwhirimātea. Ko Tangaroa. Ko Rongo. Ko Haumia Tiketike. Ko Rūaumoko. Ko Tūmātauenga. Tokona a Ranginui ki runga. A Papatūānuku ki raro, ka puta te whai ao me te ao marama. E rongo, whakairia ki runga kia tīnā, tīnā, haumi e hui e, tāiki e.